Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Andorang tamulai ibadah parmingguanta di manogot on, martangiang ma hita, martangiang na hohom di bagasan rohanta, gabe mangido hagogoon sian Tuhan Debata. Martangiang ma hita. Amen. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 15 ayat 1 dohot ayat 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Ida ma, Ahu, apala Ahu sandiri, husoso sogot di birubirungku, jala luluanku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguanna ganup ari, uju di tongatonga ni birubiruna angka na mampar i ibana, suang songon i Ahu mangalului birubirungku sogot. Haleluya. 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 Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, na so marmula, na so marujung. Diparbaga Ho do marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus lehononmu hasesaan ni dosa, hatigoran dohot hangoluan saleleng ni lelengna di hami. Asi ma roham, lehon ma di hami, sai sungguli jala togutogu rohanami marhitehite Tondim, asa hulului hami pangurupion sian Ho. Molo ro pangunjunan tu hami, sai pahot ma rohanami, asa tung porsea hami di hatam dohot di bagabagam, asa jumpang hami hasonangan saleleng ni lelengna marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma patik di hita di Minggu sadari on, i ma sian patik paopathon dohot lapatanna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu, alai anggo di ari papituhon i, ari paradian ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai i. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang tois rohanta diajar na sian hata ni Debata, ingkon badia do hata ni Debata di rohanta, jala ingkon ringgas rohanta tumangihon dohot mangguruhon. Rap martangiang ma hita mangido gogo sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon naung hombar tu patikmi. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami, parasi roha na sumurung, na pungu do hami di jolom martangiang tu Ho. Ndada mangasahon hatigorannami, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Sai asi ma roham mida sandok bangsonami, sesa ma dosanami saluhutna. Sai sungguli ma rohanami, asa muba rohot dohot pangalahonami, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami sipangolu hami. Amen. bagabaga taringot tu hasesaan dosanta. Munsat pe angka dolok, jala humuntal angka robean, alai anggo parasi ni rohangku na so tupa munsat sian Ho, jala padan ni hadameonku na so tupa humordit, ninna Jahowa siasiasi ho. Hasangapon ma Debata na di ginjang. Amen. Epistel di hita di Minggu paopathon dung Trinitatis, i ma sian Roma 15, mamungka sian ayat 7 ro di ayat 13. Marsikap soring ma hita manjaha, jala di ayat 13 ayat parpudi rap ma hita manjaha. Dibahen i masijangkonan ma hamu, songon pajangkon ni Kristus di hita, bahen hasangapon ni Debata. Alai dipasangap angka sipelebegu i do Debata ala ni asi ni rohana. Songon naung tarsurat, ala ni i do pujionku Ho di tongatonga ni angka sipelebegu, jala endehononku ma goarmu. Jala di na asing muse, puji hamu ma Tuhan i, sude hamu angka sipelebegu, jala pujion ni saluhut angka bangso ma Ibana. Rap hita, alai gok ma dibasabasahon Debata, nampuna pingkiranmi, tu hamu ragam halalas ni roha, dohot dame di bagasan haporseaon, asa lam sumurung hamu marpanghirimon, pinargogoon ni Tondi Parbadia. I ma sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di pahuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Horas amang inang. Tabege ma tingting di hurianta HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 5 Juli 2020. Parmingguon di HKBP Rawamangun. Minggu sadari on tanggal 5 Juli 2020, dipatupa hurianta do onom hali parmingguon. Parjolo parmingguon sikola minggu dohot parmingguon praremaja rekaman. Parmingguon jam 6 dohot jam 10 dohot bahasa Batak di gereja. Parmingguon pukul 13 dohot pukul 16.30 bahasa Indonesia di gareja. Parmingguon pukul 10, pukul 13 dohot pukul 16.30 totop do disiarhon langsung sian gereja. Minggu tanggal 12 Juli 2020 dohot satorusna, setiap minggu patupaonta do parmingguon di gareja opat hali, i ma pukul 6 dohot pukul 10 bahasa Batak, pukul 13 dohot pukul 16.30 bahasa Indonesia, dohot ketentuan ruas hadir 15 menit andorang so dimulai parmingguon. Ruas na mandohoti parmingguon maksimal 250 halak. Mendaftar tu call center di nomor 08111 210633, hari Jumat dohot hari Sabtu mulai pukul 8 sahat tu pukul 16. Wajib mamake masker atau dan face shield, diperiksa suhu tubuh dohot manjaga jarak. Mangisi data pribadi andorang so masuk tu gareja, i ma goar, HP, dan UIK. Sude parmingguon i kecuali na pukul 6 WIB, totop do disiarhon langsung sian gareja atau live streaming. Dua, partangiangan WIB. Rabu, 8 Juli 2020 pukul 19, patupaon ni hurianta do partangiangan WIB di jabunta be secara online. Sude ruas ni hurianta asa mandohoti partangiangan i. Tolu, sermon parhalado. Sermon parhalado Selasa 7 Juli 2020, patupaon do di gareja masuk pukul 19 WIB. Dipangido asa sude parhalado ro mandohoti sermon i. Opat, sosialisasi protokol kesehatan di gereja, tajaha ma di warta jemaat manang di website ni gerejanta. Lima, paborhathon dohot mangojakhon pandita. Ala naung tajalo surat keputusan perpindahan ni angka pandita, Minggu sadari on, tanggal 5 Juli 2020, di parmingguon pukul 10 WIB, patupaonta do paborhathon dohot mangojakhon pandita. I ma pandita na pinaborhat, Pendeta Bernard Togi Parsaoran Siagian MTh, dohot Pendeta Nurhaida Siregar SMTh. Pandita na niojakhon, Pendeta Berhard Pangaribuan, S.Th., dohot Pandita Herlina Irianti Siregar, S.Th. I ma na niuluhon ni Pareses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, na diwakili Pandita Ridhoi Batubara, S.Th., dohot Pandita Rina Siahaan, S.Th. Di sude parmingguonta sadari on, papungu pelean do hita, i ma na naeng sipanasehatonta tu Pendeta Bernard Togi Parsaoran Siagian, M.Th., dohot Pandita Nurhaida Siregar, S.M.Th., marhite amplop na pinarade ni hurianta. Manang boi ma tatransfer tu rekening ni pandita, i ma Pendeta Bernard Togi Parsaoran Siagian, M.Th., Bank BCA, nomor rekening 0940798272, atas nama Rosmaida N. Hutauruk, dohot Pandita Nurhaida Siregar, S.M.Th., Bank BRI, nomor 018601064755500, atas nama Nuraidah. Simpul parmingguonta, patupaonta do ramah-tamah di Sopo Timoteus na nidohotan ni sahalak perwakilan OIK, keluarga pendeta dohot parhalado. Onom, pelantikan pengurus dewan dan seksi. Minggu sadari on, 5 Juli 2020, di parmingguon pukul 13. Patupaonta do pelantikan ketua dohot sekretaris ni Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia periode 2020-2024, dohot pelantikan ketua seksi sekolah minggu, seksi remaja, pendamping remaja, pendamping praremaja, seksi pemuda, seksi perempuan, seksi ama, seksi lansia, seksi sending, seksi musik, seksi diakoni sosial, seksi pendidikan, seksi kesehatan, seksi kemasyarakatan periode 2020-2022, dohot utusan ruas tu sinode distrik. Tu sude na naeng dilantik asa rade di gereja pukul 12. Pitu, boaboa naeng marbagas. Naeng manjalo pasupasu parbagason ma Ian Peter Tagore Panjaitan, anak ni amanta H. Panjaitan almarhum, tubu ni inanta L. T. boru Siregar, ruas ni HKBP Rawamangun, OIK Rawamangun 3. Dohot oroanna, Rianita boru Siringoringo, boru ni amanta L. Siringoringo, tubu ni inanta K. boru Purba, ruas ni HKBP GKPI atau Persiapan Sei Semayang, Jalan Binjai, Sumatera Utara. Pamasumasuon ari Sabtu tanggal 11 Juli 2020, pukul 10 di Gereja HKBP Rawamangun. Lapan, penerimaan guru sekolah minggu. Hurianta naeng manjalo penerimaan guru sekolah minggu. Pendaftaran dimulai tanggal 28 Juni 2020 sahat tu tanggal 19 Juli 2020. Syarat-syaratna boi ma tajaha di warta jemaat ni hurianta manang di website HKBP Rawamangun. Na monding. Na di ari Senin tanggal 29 Juni 2020, nunga jumolo monding sahalak ama ruas ni hurianta, UT Murfi Hutagalung, umur 60 taon. Inabaluhon ni inanta Lusiana Dewianti boru Siregar, alamat Jalan Pinang nomor 416, Rawamangun, Jakarta Timur, OIK Rawamangun 1. Ditaruhon tu udean ari Rabu tanggal 1 Juli 2020 di TPU San Diego Hills, Karawang. Pelean dohot udut ni angka boaboa tajaha ma di harotas tingting naung pinarade ni hurianta, dipasupasuanta ma barita masa dohot ulaon angka sipatupaonta baen sangap di goarna. Songon i ma tingting di hurianta Minggu sadari on. Mauliate. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangarajai ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Salam sehat. Hami mewakili amang praeses, hami ditugashon Pendeta Ridhoi Batubara dohot Inang Pendeta Rina boru Siahaan, laho martugas di tongatonga ni hurianta, apala di tingki on amang praeses paborhathon amang pensiun di hurianta, huria HKBP Slipi. I ma barita sian tongatonga ni distrikta. Di bagasan las ni roha do hita, di na boi hita patupahon parmingguon di bagasan tingki on di new normal. Puji Tuhan, sude hita ruas ni huria nang pe ingkon mengikuti protokol kesehatan, huida hami sude do naung diaturhon angka tempat duduk, boi do tarisi. I ma sihol ni rohanta, tongtong ro tu bagas joro, laho marsaor dohot Tuhanta. Hamu amanami, inanami, memang alani sorimago Covid-19 on, boi mambaen hita ndang ro tu bagas joro 18 hali parmingguon. Songon i boi muse mambaen hita ndang boi tu pesta ate. Ndang boi be dipake angka ina bajuna na tetes i. Ate. Ndang boi be mararisan. Dibatasi pajumpang dohot angka keluarga. Jala molo marsahit pe, keluarga samudar pe, tong ndang boi idaon. Songon i molo laho maninggalhon portibi on. Memang lungun do ate. Hansit do pangkilalaan. Ndang holan Indonesia, sude portibi do mangkilala. Huria ni Tuhanta di bagasan Jesus Kristus, di normal baru on, dijouhon tu hita turpukta sian 1 Musa 12, sian ayat 1 sahat tu ayat 9. Tapaihutihut ma aha do na naeng dohonon ni Tuhan i tu hita di normal baru sisaonari on. Habubungkas ni si Abram. Dung i ninna Jahowa ma mandok si Abram: Bungkas ma ho sian tano hagodanganmu, dohot sian hatubuanmu, dohot sian bagas ni amam, tu tano sipatuduhononku tu ho. Hubaen pe ho gabe bangso na bolon, jala pasupasuonku ma ho, jala pabalgaonku goarmu, asa gabe pasupasu ho. Jala pasupasuonku angka na mamasumasu ho, jala toruonku angka na mamurai ho. Jala dapotan pasupasu marhitehite ho saluhut angka bangso ni tano on. Jadi bungkas ma si Abram, songon na nidok ni Jahowa tu ibana. Bungkas ma dohot si Lot udur dohot ibana. Marumur 75 taon si Abram, di na bungkas i ibana sian Haran. Dung i diarahon si Abram ma si Sarai, jolmana i, dohot si Lot, anak ni hahana i, ro di sude na sinamotsamot nasida, dohot jolma angka na tinuhor nasida di Haran. Jadi bungkas ma nasida laho tu tano Kanaan. Jadi dung tolhas nasida ro di tano Kanaan, diliati si Abram ma tano i sahat tu inganan ni si Sikem, ro di tombak More, nunga di tano i hian halak Kanaan didapot. Dung i ro ma Jahowa diida si Abram, didok ma: Tu pinomparmu ma lehononku tano on. Jadi dipajok disi sada langgatan di Jahowa na niidana i. Dung i borhat ma ibana sian i tu sada dolok na tungkan habinsaran ni Betel, jala dipagohon undungundungna tungkan hasundutan ni Betel, jala tungkan habinsaran ni Ai. Jadi dipauli ma disi sada langgatan di Jahowa, jala dipajoujou goar ni Jahowa. Dung i bungkas muse si Abram laho dompak dangsina. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta, hamu amanami, inanami di bagasan Jesus Kristus, soara joujou tu si Abram. Molo di pasal na mangihut muse didok si Abraham. Marhite sumber panurat ni tulisan on, na adong do hubungan ni jolma tu na jonok tu Debata. I do umbahen na didokkon dung i, ninna Jahowa ma mandok si Abram. Tangkas diida, tangkas diboto, jala tangkas jonok si Abram, boi ibana mangkatai dohot Debata Jahowa. Bungkas ma ho sian tano hagodanganmu. Ndang na mura-murana bungkas on ate. Garu pinda sian sada inganan, sian sada kontrakan do iba tu kontrakan na asing muse, manang sian sada kontrakan tu jabu niba naung adong, mansai ribet do na bungkas on. Jala di bagasan soara panjouon, bungkas ma ho, mangihut disi dilehon Jahowa tu ibana. Pasu-pasuonku do ho. Gabe bangso na balga do ho. Gabe pasu-pasu do ho. Gabe terkenal do ho. Gabe marnampuna tano ma ho di tano parjanjian, tano Kanaan. Alai saat panjouon i, boi do gabe ro tu pingkiran. Boha do gabe bangso na bolon iba hatiha i, nunga didok na hol do si Sarai jolmana i. Boha ma gabe memiliki tanah perjanjian. Ai so iboto tu dia, tu Jakarta do laho, tu Pekanbaru do laho, tu tano silehononku tu ho. Gabe bangso na bolon ma ho. Hamu amanami, inanami di bagasan Jesus Kristus, di bagasan panjouon, rade do si Abram manangihon hata ni Debata. Rade do ibana patulushon panjouon ni Debata. Boi do ra godang mangambati hita laho manangihon hata ni Debata. Ndang tangkas jonok hita pajumpang dohot Debata. Boi do i ala ni angka pardonganon. Ai marhua ma da laho tusi. Ingkon bungkas so, boanonmu angka tondongmu. I ma si Lot, boanonmu inantam, boanonmu angka pinahanmu, boanonmu angka naposom. Ribet na i pinda tusi. Alai boi do muse tong mangambati laho bungkas. Ai ingkon tinggalhonon ma huta hatubuan. Ingkon tinggalhonon ma huta ni angka keluarga. Ingkon tinggalhonon ma sian huta ni amam, ninna. Ada suatu pergumulan yang berat untuk bungkas, untuk berjalan, untuk melangkah. Alai marhite turpukta di bagasan tingki on, tong do paingothon hita, boha do hita bungkas sian sebelum COVID-19 memasuki new normal. Ai sai laho dope roha, ehe, nantoari sada tu pesta dope ahu. Ehe, nantoari sada laho dope ahu tu jabu ni ompungmu. Hape ompung pe saonnari so boi be haolon ate. Ompung pe saonnari so boi pe jumpangan ni dakdanak. Adong ma natuatua mandokkon, hutelepon, nga boha kabarmu isi inong? Alusna, ai nunga monjap hami, ninna. Amang tahe. Ndang boi be hami manang tu dia. Dakdanak marungutungut. Ma, semua udah berapa bulan di rumah, ninna. Didokkon muse, sampai akhir tahun di rumah sekolah, ninna. Ba stres do orang tua bah. Ndang boi mangajari be ahu. Ndang boi be mangajari matematika. Ai ingkon bukaon ma laptop, ingkon bukaon ma laho online. Alai disuru hita bungkas ma sian zaman sebelum COVID-19 tu zaman normal baru. Borat na i. Na mangihut hamu amanami, inanami, didokkon dison, bungkas do si Abraham. Borhat do ibana melangkah di dalam iman yang pasti kepada tuntunan kuasa Tuhan. Dia melangkah dengan iman yang pasti kepada janji manang padan naung pinasahat ni Debata tu ibana. Ingkon gabe bangso na bolon ho. Songon dia ma pardalan ni? Di Lukas nunga didokkon, bagi Tuhan tiada yang mustahil. Ndang marnida dope ibana tu jolo songon dia parsorang ni pinomparna. Ndang marnida dope ibana songon dia ma huta na tinopotna. Didokkon disi, ai nunga adong hian jolma di luat i. Alai ingkon boi ma i gabe tanona. Melangkah dengan iman yang pasti kepada Tuhan, bukan dengan penglihatan, bukan dengan keragu-raguan. Laho do, bungkas do, morot do, tetapi ia melangkah dalam tuntunan Tuhan. Hamu amanami, inanami di bagasan Jesus Kristus, Di bagasan na melangkah di tuntunan huaso ni Debata. Diramoti Debata. Gok pasupasu. Memang dipaingot do, molo so di bagasan haporseaon, songon na ditegor ni Tuhan Jesus di Mateus 6 ayat 30. Memang ndang adong haporseaonmuna, ninna Tuhan Jesus. Molo adong haporseaonmuna, na sabiji ni siarum pe, boi do dohononmu tu dolok on, munsat ho, jala munsat do i. Yesus menegur mereka, ndang adong haporseaonmuna. Memang di zaman PSBB, sibuk do iba, gabe lam tinandaan ma biji ni siarum, biji ni kangkung. Umbalga do hape biji ni kangkung sian biji ni siarum. Dung pe husuan. Asa huboto, hurimpu do tong gelleng biji ni kangkung on. Hape memang umgelleng dope biji ni bayam. I do ate ditegor Tuhan Jesus. Jala molo didokkon, jika tidak ada iman, maka tanda-tanda mujizat tidak ada. Jadi molo ndang adong haporseaonta, ndang boi hita mangkilala tanda mujizat, habalgaon na sian Debata. Alai di bagasan haporseaon, borhat do si Abraham molo di angka ayat pasal na mangihut, gabe targoar ma ibana ompu ni na porsea. Di Heber didokkon, ala ni haporseaon do gabe tarjou si Abraham ompu ni na porsea. Molo Ibrani 11 ayat 1 didokkon, iman adalah bukti dari yang tidak kita lihat. Huria ni Tuhanta di bagasan Jesus Kristus, marhite na marhaporseaon hita hamu amanami inanami, i do mambahen gogo tu hita di bagasan situasi new normal on. Paboa memang godang do na PHK. Alai didokkon angka perusahaan-perusahaan pe, usia 47 tahun ke atas, unang be ro tu kantor. Na boi ro tu kantor usia muda sampai dengan 45 tahun. Stres do ate, biasana laho tu kantor mardasi, ndang laho be. Nang pe naung dibuka saonnari, ndang laho be. Ala ni so perputaran angka industri. Baha tutu baenon manggaji karyawan, ba ro ma nampuna perusahaan, PHK ma. Di bagasan na songon i do ingkon melangkah hita. Godang angka naeng sieahanta, godang angka naeng siulahononta dengan ekstra keras di bagasan new normal sisaonnari on. Antusanta i boi gabe pasupasu, boi. Gabe boi ma mangalompa iba tu ianakhon, na so hea iba mangalompa tu ianakhon. Gabe boi ma iba rap martangiang manogot arian botari dohot ianakhon, ai so hea iba rap martangiang dohot ianakhon. Holan sinuru do, nanti berdoa ya. Bah, i do ate. Jala diajari hita bahwa semuanya harus menjaga kebutuhan, keutuhan, kesehatan kita sendiri untuk gabe pasupasu tu na asing. Pakai masker, untuk menjaga orang lain. Berarti gabe pasupasu au, molo taat au tu protokol kesehatan, gabe pasupasu au tu donganku. Sering cuci tangan, sehat au. Ndang pola susah be angka dokter, angka perawat. Molo sude hita sehat, ndang pola loja be angka suster, angka perawat stres, ndang adong angka alat pelindung diri kurang. Gabe pasupasu au. Di bagasan haporseaon, hupasupasu ho asa gabe pasupasu ho. Ndang na ingkon na mora jong asa gabe pasupasu ate. Metmet pe na taula boi do gabe pasupasu. Ringkot saonnari ala ndang boi be hita masijalangan. Ringkot saonnari mansai ringkot masitangiangan. Metmet do i. Ndang boi be masihaolan. Alai ingkon boi pasahathon hata ni Debata marhite angka naung taparsiajari, marhite YouTube, marhite virtual, marhite live streaming. Nga boi, ndang pola ingkon masihaolan be hita, alai ingkon masihaolan hita marhite hata ni Debata. Hupasupasu ho asa gabe pasupasu ho. Tabo do amang inang, godang mangkirim sipanganon tu jabunami. Berarti na dapotan pasupasu ma ibana, gabe dapotan pasupasu au. Gabe pasupasu ma donganki, ai dapotan kiriman iba. Ai ndang malo inang pandita i mangalompa inna. Hamu amanami inanami na mangihut muse di bagasan new normal on, didokkon tu hita, tu dia mangalangka si Abraham, sai dipajongjong do langgatan pamujion tu Debata. Mauliate ma boi hita marminggu di tongatonga ni hurianta. Alai di dia pe hita maringan, sai tapajongjong ma langgatan pamujion tu Debata. Aha ma lapatan ni langgatan pamujion i? Ternyata laho paingothon hita do i. Diingot Debata do janjina, paboa na ingkon pasupasuonna hita di dia pe. Baru na mangihut manjagahon hita tongtong, hita pe asa taingot na ingkon pasupasuon ni Debata do hita, tu dia pe hita bungkas, tu dia pe hita mangalangka. Manang jaman aha pe na taadopi. Matius 28, bahwa ayat 20, "Aku menyertai kamu sampai akhir zaman." Berarti situasi aha pe, manang new normal, manang adong dope rap dohot hita Covid-19 on, kita harus beriman. Pajongjong langgatan parsaoran dohot Debata. Gabe ina ni idam, ina ni dalananmu, dapotan pasupasu ma ho, gabe masuk memiliki tanah perjanjian. I ma joujou di hita di bagasan parsaoranta di tingki on. Tangihon ma hata ni Debata, melangkah dengan iman yang pasti, jala pajongjong ma langgatan pamujion tu Jahowa di jabu, di gareja, manang di dia pe. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Selamat melaksanakan tugas abang-abang, kakak dohot adik niba angka pangula ni pandita di manang di dia pe hita marhobas. Amen. Kita berdoa. Mauliate ma hupasahat rohanami tu Ho Tuhan. Nunga dilehon Ho tu hami hataM na uli di bagasan partingkian pandemi Covid-19, na masuk hami tu normal baru, marhite angka aturan protokol kesehatan dohot aturan na pinasahat ni pamarentanami. Asi rohaM, hupasahat hami ma tu adopanMu pujipujiannami, hata mauliatenami, boi hami marminggu, boi hami marsaor dohot Ho di tongatonga ni bagas joroM on. Nang pe so sude dope hami ale Tuhan boi Rap marminggu sude ruas ni huria. Alai hatam ma tongtong na mandongani, na mangaramoti, na mamasumasu nasida manang di dia pe. Pasupasu sude pangula ni huriam na adong di HKBP Rawamangun on. Pandita resort, dohot angka fungsional, dohot angka calon pandita parhalado, songon i angka parhalado na so partohonan. Hupasahat hami ma tu adopanmu Tuhan, marhite padanmu naung pinasahatmu, hupasupasu Ho asa gabe pasupasu Ho. Mauliate ma di Ho Tuhan, di bagasan tingki on, huboan hami tong tu adopanmu, naposom, na naeng borhat sian tongatonga ni huriam on. Keluarga ni amanami, Amang Pendeta Siagian, keluarga ni inanami, keluarga Nurhaida Siregar. Pasupasu ma nasida Tuhan, pangiringiringonmu ma mandongani, mangalehon pasupasu marlipat ganda na sian Ho. Songon i nang na naeng dipaojak di tongatonga ni huriam on, keluarga ni inanami Pendeta Herlina Siregar, dohot keluarga ni Amang Pendeta Pangaribuan. Ho ma Tuhan, na mangojakhon nasida di tongatonga ni huriam on, laho gabe pasupasu di tongatonga ni huriam on. Asi ma roham, saluhutna ulaonnami sadari on, hupasahat hami ma tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita tapasahat peleanta. Saonari masuk ma hita tu acara paborhathon dohot paojakhon pendeta fungsional HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun. Marende ma hita sian Buku Ende 467 ayat 1. Amang Pandita. Hamu amanami, inanami, dongan sahuria, sadari on ma paborhatonta Amang Pendeta Bernard Togi Parsaoran Siagian, M.Th., tu panghobasionna na imbaru. Tahamauliatehon ma tu Tuhanta sude panghobasion nasida na sailaon di HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun, Distrik 8, DKI Jakarta Raya. Hombar tusi, tabege ma surat keputusan ketetapan ni Ephorus HKBP taringot tu parpindaon nasida. Surat Keputusan Ketetapan nomor 57/PDT/SK/01/2020. Ephorus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung. Menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya. Memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Bernard Togi Parsaoran Siagian, M.Th., tanggal lahir 12 Oktober 1960, jabatan dahulu Pendeta Fungsional di HKBP Rawamangun Resort Rawamangun, terhitung mulai 1 Februari 2020, menjadi dosen Sekolah Tinggi Guru Huria HKBP, dengan ketentuan menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6, kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Biro Personalia HKBP, Bendahara Umum HKBP, Dana Pensiun HKBP, Sekretaris KRP HKBP, Parhalado HKBP Rawamangun, Parhalado HKBP Resort Rawamangun, Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Ketua Sekolah Tinggi Guru Huria HKBP, pertinggal. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 30 Januari 2020, Huria Kristen Batak Protestan, Ephorus, Pendeta Dr. Darwin Lumban Tobing ditandatangani. Hujaha ma Reses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, hupaborhat ma hamu, Pendeta Bernard Togi Parsaoran Siagian, M.Th., sian HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun, tu pangkobasionmuna na imbaru di Sekolah Tinggi Guru Huria HKBP. Sai dipasupasu Tuhanta ma angka pangkobasionmuna na sai laon di huria on, jala dipargogoi, huhut dipatau ma hamu di inganan pangkobasionmuna na imbaru. Amen. Hujou hami ma keluarga ni Inang Pendeta Nurhaida Siregar. Hamu amanami, inanami, dongan sahuria, sadari on ma paborhatonta Inanta Pandita Nurhaida Siregar, S.M.Th., tu pangkobasionna na imbaru. Tahamauliatehon ma tu Tuhanta sude pangkobasion nasida na sai laon di HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Hombar tusi tabege ma surat keputusan ketetapan ni Ephorus HKBP taringot tu parpindaon nasida. Surat Keputusan Ketetapan nomor 53/Pdt.SK/01/2020. Ephorus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung. Menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya. Memutuskan dan menetapkan. Nama, Pendeta Nurhaida Siregar, S.M.Th., tanggal lahir 12 Maret 1961, jabatan dahulu Pendeta Fungsional di HKBP Resort Rawamangun, terhitung mulai 1 Februari 2020, menjadi pimpinan Jemaat HKBP Harjamukti Resort Paulus Depok, Distrik 28 Deboskap. Dengan ketentuan menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan kepada Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Biro Personalia HKBP, Bendahara Umum HKBP, Dana Pensiun HKBP, Sekretaris KRP HKBP, Parhalado HKBP Resort Rawamangun, Parhalado HKBP Harjamukti, Parhalado HKBP Resort Paulus Depok, Preses HKBP Distrik 28 Deboskap dan Pertinggal. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 30 Januari 2020, Huria Kristen Batak Protestan, Ephorus, Pendeta Dr. Darwin Lumban Tobing ditandatangani. Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, hupaborhat ma hamu, Pendeta Nurhaida Siregar, S.M.Th., sian HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun, tu pangkobasionmuna na imbaru di HKBP Harjamukti, Resort Paulus Depok, Distrik 28 Deboskap. Sai dipasupasu Tuhanta ma angka pangkobasionmuna na sai laon di huria on, jala dipargogoi, Huhut dipatau ma hamu di inganan pangkobasionmuna na imbaru. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende 156 ayat 4. Hamu amanami, inanami, dongan sahuria. Sadari on ma ojakhonon amanta Pandita Bernhard Pangaribuan, M.Th., gabe pandita fungsional di HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Hombar tusi ma tabege surat keputusan ketetapan ni Ephorus HKBP taringot tu parpindaon nasida dohot ulaon ni pandita fungsional. Surat Keputusan Ketetapan nomor 36/PDT/SK/02/2020. Ephorus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung. Menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya. Memutuskan dan menetapkan. Nama, Pendeta Bernhard Pangaribuan, M.Th., tanggal lahir 2 Juli 1972. Jabatan dahulu, Pendeta Fungsional di HKBP Jatiwaringin, Resort Jatiwaringin. Terhitung mulai 15 Februari 2020, menjadi Pendeta Fungsional di HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun, Distrik 8 DKI Jakarta. Dengan ketentuan menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan kepada Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Biro Personalia HKBP, Bendahara Umum HKBP, Dana Pensiun HKBP, Sekretaris KRP HKBP, Parhalado HKBP Resort Jatiwaringin, Parhalado HKBP Resort Rawamangun, Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, dan pertinggal. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 6 Februari 2020, Huria Kristen Batak Protestan, Ephorus, Pendeta Dr. Darwin Lumban Tobing, ditandatangani. Hujaha ma di hita ulaon ni pandita fungsional. Angkup ni tohonan hapanditaon na tarsurat di agenda HKBP na parjolo, mangurupi pandita resort laho manguluhon huria on. Na paduahon manjalo parsagi ni ulaon sian uluan huria. Na patoluhon, mangurupi uluan huria laho manguluhon angka dewan-dewan di huria. Na paopathon, mangurupi pandita resort manguluhon rapot-rapot di huria. Na palimahon, pasahathon laporan pangulaon tu pandita resort dohot preses. Nunga dibege hamu SK ni Ephorus HKBP mangihuthon aturan peraturan HKBP dohot ulaon ni pandita fungsional. Nuaeng manungkun ma au di hamu, Pendeta Bernhard Pangaribuan, M.Th., na olo do hamu ojakhonon gabe pendeta fungsional di HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun, Distrik 8, DKI Jakarta Raya? Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Marhite-hite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, huojakhon ma hamu gabe pandita fungsional HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Sai didongani jala dipargogoi Tuhan Debata ma hamu mangulahon saluhut ulaon i, asa marsangap goarna marhite-hite panghobasionmuna di huria i. Amen. Hamu amanami, inanami, dongan sahuria. Sadari on ma ojakhonon Inang Pandeta Herlina Ireanti Siregar, S.Th., gabe pandita fungsional di HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Hombar tusi tabege ma surat keputusan ketetapan ni Ephorus HKBP, taringot tu parpindaon nasida dohot ulaon ni pandita fungsional. Surat Keputusan Ketetapan nomor 01/PDT/SK/01/2020. Ephorus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan. Nama, Pendeta Herlina Irianti Siregar, S.Th., tanggal lahir 18 Februari 1963, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Kutabumi, terhitung mulai 15 Januari 2020, menjadi pendeta fungsional di HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun, Distrik 8 DKI Jakarta. Dengan ketentuan menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan kepada Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Biro Personalia HKBP, Bendahara Umum HKBP, Dana Pensiun HKBP, Sekretaris KRP HKBP, Parhalado HKBP Resort Kutabumi, Preses HKBP Distrik 21 Banten, Parhalado HKBP Rawamangun, Parhalado HKBP Resort Rawamangun, Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, dan pertinggal. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 9 Januari 2020, Huria Kristen Batak Protestan, Ephorus Pendeta Doktor Darwin Lumban Tobing, ditandatangani. Hujahahon ma ulaon ni pandita fungsional, angkup ni tohonan hapanditaon na tarsurat di agenda HKBP. Na parjolo mangurupi pandita resort laho manguluhon huria on. Na paduahon manjalo parsagi ni ulaon sian uluan huria. Na patoluhon mangurupi uluan huria laho manguluhon angka dewan-dewan di huria. Na paopathon mangurupi pandita resort manguluhon rapot-rapot di huria. Na palimahon pasahathon laporan pangulaon tu pandita resort dohot preses. Nunga dibege hamu SK ni Ephorus HKBP mangihuthon aturan peraturan HKBP dohot ulaon ni pandita fungsional. Nuaeng na manungkun ma ahu di hamu, Inang Pendeta Herlina Irianti Siregar, S.Th., na olo do hamu ojakhonon gabe pandita fungsional di HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun, Distrik 8, DKI Jakarta Raya? Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, huojakhon ma hamu gabe pandita fungsional HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Sai didongani jala dipargogoi Tuhan Debata ma hamu, mangulahon saluhut ulaon i, asa marsangap goarna, marhitehite panghobasionmuna di huria i. Amen. Hamu amanami, inanami, dongan sahuria, jangkon hamu ma Amanta Pendeta Bernhard Pangaribuan, M.Th., dohot Inang Pendeta Herlina Irianti Siregar, S.Th., gabe parmahan di huria on. Masitangiangan jala masiurupan ma hamu di bagasan hasadaon ni tondi patulushon ulaon ni Tuhanta i. Ruas. Mauliate, mulak ma hamuna amang inang. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami, Raja ni huria i, mauliate ma di Ho naung diloas Ho amanami Pendeta Bernard Togi Parsaoran Siagian, M.Th., dohot Pandita Nurhaida Siregar, S.M.Th., manghobasi huria on na salaon. Pasupasu ma panghobasion nasida, baen sangap di goarMu, jala pargogoi ma nasida di panghobasionna na imbaru. Mauliate ma nang rohanami di Ho, ala naung ditongos Ho naposom Pendeta Bernhard Pangaribuan, M.Th., dohot Inang Pendeta Herlina Irianti Siregar, S.Th., laho marhobas di huria on. Sai urupi, pargogoi, jala patau ma angka naposomi manghobasi huriam, asa marsangap Ho di saluhut panggulmit ni huriam di luat on. Laos pasupasu ma nang huriam saresort on, tongtong marhasadaon, laho manindangi di tongatonga ni luat on. Mauliate ma di Ho di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Sonari sahat ma hita tu tingki na mandok hata. Na parjolo hupasahat hami ma hata partadingan sian na pinaborhat. Na parjolo sahali hupasahat hami tu Amang Pandita Bernard Togi Parsaoran Siagian dohot keluarga. Hupasahat hami ma partingkian on. Shalom. Selamat hari Minggu bagi semua Bapak Ibu yang hadir pada saat saya ini menyampaikan rasa syukur kepada Tuhan bahwa saat ini melayani di sini lebih kurang 5 depan kami di sini 5. Jadi di sini kami menyampaikan rasa syukur, terima kasih. Dan kami juga menyampaikan, barangkali saya selama melayani di sini, mendampingi Amang Siagian, ada kata-kata dan tingkah laku yang tidak berkenan bagi Bapak Ibu, saya mohon. Dan tidak lebih dan tidak kurang, pasti banyak kekurangan kami. Terlebih saat-saat menjelang perpindahan kami. Bapak Ibu, inilah yang bisa saya sampaikan kepada Bapak Ibu, pada semua hamba Tuhan yang ada di sini. Terima kasih. Torang so hupasahat hami hata horas-horas. Hamu ma jo ahu pasahathon arta na ummarga na hupangke na sailaon on, nampuna ni hurianta. On ma arta na ummarga i. Tu dia ahu, sai huboan do on. Alani mauliate ma di Tuhanta, nga boi denggan pake sian nasahat ni huria i secara simbolis, on ma hupaulak hurianta. Do kurang dengganan on boi dipaboa, apakah ada kerusakan, saya siap untuk gantinya. Bapak Ibu jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus, hari ini sorga melihat kita. Dan di sini saya mengatakan sebagai seorang hamba Tuhan, saya bersyukur kepada Tuhan. Karena dari gereja di mana saya diberangkatkan untuk sekolah ke STT Jakarta, dari sini saya kembali lagi. Dan ini saatnya akan tinggalkan HKBP Rawamangun. Tahun 83 saya di sini naposo bulung. Mungkin banyak teman-teman saya mantan naposo bulung. Ya. Ince siampudan kami dulu. Dan saya bersyukur diperkenankan Tuhan untuk boleh melayani jemaat ini. Pasti ada banyak hal, kesan yang amang inang, saya juga banyak dapatkan berkat-berkat dari pelayanan saya di HKBP Rawamangun hampir 5 tahun. Tetapi saya merasakan ada hal yang harus saya katakan, supaya kita betul-betul mengerti bagaimana hidup sebagai orang percaya, sebagai gereja, dan saya sebagai hamba Tuhan, sebagai pendeta HKBP. Saya tidak berani lagi memakai baju toga saya di atas altar ini. Sejak saya menyatakan mengundurkan diri dari kependetaan saya di HKBP Rawamangun, karena ada perilaku salah seorang dari kami pendeta yang sudah membuat cacat kependetaan. Dan itu yang saya tuntut kepada Ephorus, supaya dibicarakan di rapat pendeta distrik dan bila benar dicabut kependetaannya. Tapi oleh karena surat saya itu rupanya tersinggung Ephorus. Istri Ephorus telepon kepada bere saya, Pendeta Sondang Napitupulu di kantor pusat, "Apa-apaan itu tulangmu itu, tulangmu itu pun punya banyak cacat." Saya tertawa, saya katakan, "Tolong ditunjukkan yang mana. Kalau memang ada perilaku yang seperti itu, saya harus meletakkan jabatan kependetaan saya." Dan di sini saya mengatakan, ketika sermon yang masih saya ikuti, ada seorang sintua yang mengatakan bahwa saya sebagai pendeta yang memecah belah jemaat. Pandita padugu-dugu do Pandita Siagian. Karena itu saya meletakkan kependetaan saya. Kalau memang saya sebagai pendeta yang padugu-dugu memecah belah jemaat, saya tidak akan mau menjadi pendeta. Lebih baik saya bunuh diri daripada jemaat pecah belah. Itulah kependetaanku. Karena itu, amang inang, di sini kesempatan bagi saya untuk mengatakan, lihatlah kebenaran Tuhan, jangan kepada manusia. Saya heran HKBP Rawamangun ini yang begitu besar potensi dan berpendidikan. Orang-orang pejabat tinggi di sini. Waktu peristiwa HKBP Rawamangun, peristiwa HKBP yang begitu berat, tahun 93 sampai 98, tapi Rawamangun utuh. Tapi oleh persoalan amoral seorang pendeta, kok bisa pecah belah? Ada apa? Dan syukur itu terbongkar. Akhirnya ketahuan. Rupanya sebelum itu terbongkar, ada penyelewengan uang Rawamangun Center. Dan itu sudah dipolisikan. Tapi nggak tahu bagaimana amang inang, teman-teman parhalado sebagai pendeta, beranikah menyatakan kebenaran? Kalau gereja tidak ada lagi kebenaran, tidak ada artinya gereja. Tubuh Kristus harus berdiri atas dasar firman Tuhan dan kebenaran. Kalau tidak, tidak perlu ada gereja di dunia ini. Unang gabe Kristen hita. Kalau orang Kristen tidak berani menyatakan kebenaran, unang gabe Kristen ho. Saya sedih, terluka hati nurani saya sebagai pendeta. HKBP Rawamangun yang begini besar, pecah belah. Oleh karena salah seorang pendeta yang amoral. Dan itu ditutup-tutupi. Dibela habis oleh kelompok-kelompok dan terpecah parhalado serta jemaat. Saya mau mulai dari HKBP Rawamangun ini terjadi reformasi untuk HKBP dan saya siap di depan. Dan kepindahan saya ini sebenarnya pas kami lagi di Siantar, beritahukan tanggal 2 Februari. Saya langsung katakan, segera wartakan tanggal 5 Februari dan berikutnya saya untuk perpisahan. Itulah disiplin saya. Saya tidak mau menolak SK. Disiplin saya yang sudah dididik oleh Ephorus yang begitu keras mendidik kami, SAE Nababan. Seorang pendeta kalau sudah dapat SK 2 minggu, segera berangkat. Jangan tunggu. Tapi jawaban pendeta resort, tunggu praeses. Belum terjadi, ya ini COVID. Inilah saatnya kami tinggalkan HKBP Rawamangun. Tapi hati saya hancur luluh. Nah, jemaat yang saya kasih ini terpecah belah. Tapi saya mengajak tim reformasi, tegakkan kebenaran. Jangan takut. Dan SK yang saya terima itu, kemudian saya lihat ternyata tidak ikut sekjen menandatangani. Saya langsung telepon kepada sekjen, "Abang, saya menerima SK tetapi sekjen tidak menandatangani, ini cacat administrasi, kejahatan. Karena itu saya tidak akan lakukan. Saya tidak mau melakukan. Karena kejahatan." Saya ke rumah Pendeta Robin Butar-Butar, saya doakan beliau jadi Ephorus. Tunggu. Karena beliau adik kelas saya, kelas Pendeta Nurhaida. Saya yang gembleng mentalnya itu. Saya katakan, "Saya dapat SK seperti ini." Beliau katakan, "Saya kenal abang. Dan saya tahu pasti abang tidak akan mau melakukan. Tapi apapun keputusan abang, saya setuju. Saya dukung abang." Itulah kata-kata Pendeta Robin Butar-Butar ketika kami ke rumahnya. Saya mengatakan, "Saya akan pikir-pikir." Tapi setelah berlalu, Masa-masa Covid ini saya bergumul merenung, Tuhan, apa maksudmu? Kalau dari hati nuraniku, aku tidak akan mau menjalankan SK yang cacat ini. Karena inilah banyak kejahatan terjadi di HKBP di antara kami pendeta. Dan ini kejahatan yang terus berlangsung. Karena itu HKBP Rawamangun harus bangkit. Saya mengharapkan Rawamangun jadi reformator untuk HKBP dan saya siap di depan. Karena itu, Amang Inang, kalaupun saya berbicara seperti ini, saya mau mengatakan bahwa saya menyesal sebagai pendeta. Dan saya terluka karena jemaat terpecah belah. Tapi jika Tuhan berkenan, mohon didoakan, ada saatnya reformasi HKBP akan terjadi. Saya siap di depan. Dan bila memang pimpinan tidak menyukai saya, saya bersyukur, berbahagia, memuji Tuhan kalau saya dipecat, dan saya tidak akan menuntut. Lebih baik saya tidak usah menjadi pendeta, dan itu hutangku kepada Tuhan. Itu hutangku kepada Tuhan. Aku tidak membutuhkan apa-apa dari HKBP. Tapi aku mau menyatakan kebenaran kalau Tuhan berkenan. Nah, selama ini, Amang Inang, sudah banyak sekali berkat yang kami terima dari Rawamangun. Karena itu kami bersyukur, berterima kasih, tetapi kami kembali memulai dari nol. Kita sudah tahu kalau pulang ke kampung, kami di sekolah guru huria menempati rumah kosong. Tapi saya sudah mendisiplinkan diri saya tentang keuangan. Karena itu saya tidak merasa berhak untuk menerima apa yang kita kumpulkan tadi, persembahan. Dan saya usulkan, tolong dikirim kepada Dedi Saud Situmorang. Dari persembahan yang harusnya kepada kami, biarlah itu menjadi persembahan kita untuk Dedi Saud Situmorang. Itu anak asuh saya yang 4 tahun marguru malua di sini, dan tahun lalu sudah saya sekolahkan ke STT HKBP, dan dia seorang yatim piatu, orang miskin, dan saya percaya dia akan dipakai Tuhan. Saya mau dukung dia. Dan saya membiayai dia, dan terima kasih ada beberapa dari jemaat yang mendukung juga. Karena itu, biarlah persembahan yang dikumpulkan bukan untuk kami yang bagian kami, tapi nanti saya beri nomor rekening Dedi Saud Situmorang, tolong kita bantu dia. Saya karena patut naung dianggarkan, itu hak keluarga. Saya tidak ganggu gugat. Karena itu saya mohon maaf, kalau hari ini saya menyatakan firman kebenaran itu melalui hidup saya. Saya tidak mampu lagi memakai baju toga kependetaan saya. Altar yang maaf. Segeralah Tuhan memulihkan HKBP Rawamangun. Tidak ada yang mustahil. HKBP harus direformasi dan mulai dari Rawamangun. Bersihkan Rawamangun dan segera pulih. Mohon maaf, terima kasih. Horas. Sonari pinasahat ma tingki hata partadingan sian na pinarborhat, i ma sian Pandita Nurhaida Siregar dohot keluarga. Horas ma di hamuna, amang inang, ruas ni huria HKBP Rawamangun. Jadi, sasintongna, nunga godang terwakilkan na pinasahat ni Amang Pandita Bernard Siagian. Jadi tontu, ala nunga godang terwakilkan, ndang pola godang be ahu mangkatai. Di hamuna amang inang, sasintongna nunga berkomunikasi ahu dohot preses Songon i nang tu pandita resort, taringot tu na dipaborhat hami tanggal 5 Juli di bagasan sadari on. Ma dengan alasan unang jo dipaborhat, alai jolo diojakhon ma ahu di huria na naeng sitopotongku. Ala ni aha hudok songon i? Ala memang nunga ro SK-ku, nunga ro SK na naeng hugantihon, alai di pihak na patoluhon ndang adong SK. Tontu gerbong tidak terbuka, ndang boi hami borhat. Sasintongna songon preses na bijaksana, pimpinan na bijaksana nang di resort on, ingkon dipingkirhon do angka donganna pandita. Jadi, hira sandiwara do hurasa, di bagasan tingki on dipaborhat hamuna ahu, alai sasintongna ndang adong dope inganan haborhatanku. Jadi, nang pe dijahahon nangkin, i ma didok di Harjamukti, ya ndang mungkin Harjamukti dipalao preses na disan. Ai tutup dope gerbong di Bekasi. Jadi alani, amang inang, ya ndang tu Harjamukti ahu dipaborhat hamuna, alai laho ma hami tu sada inganan di Bekasi. Alai nang pe songon i, na pos do rohangku, Tuhan i do na manjou hami gabe pelayan di tonga-tonga ni huriana, maka dia akan terus akan memakai kami. Walaupun dalam mungkin ada jarak, ya, holan mungkin, ya, bisa jadi selesai sinode baru pe hami bertugas dohot denggan. Jadi salelengna on di hamuna amang inang, saya pribadi memang jujur huhangoluhon do hapanditaonku. Aha ma i? Apa yang saya tahu, itu yang saya katakan. Apa yang saya tidak tahu, dipaksa pun saya tidak akan mengatakan itu. Lapatanna, na salelengna on persoalan na adong di tonga-tonga ni hurianta, itu saya katakan dengan sesungguhnya. Unang dirimpu hamuna pendeta boru Regar olo mangganda-gandai hata, pendeta boru Regar olo berkata bohong. Tetapi apa yang saya saksikan, apa yang saya katakan, itu yang saya ketahui sebenarnya, sesungguhnya. Jadi, di hamuna ruas ni huria HKBP Rawamangun ingkon huhatindangkon do, godang do angka na denggan na uli naung hujalo hami sian hamuna. Mauliate godang ma hupasahat hami tu hamuna amang inang sude ruas ni huria HKBP Rawamangun, nang pe di kondisi sisongon on, ya, godang hamuna na so boi ro tu bagas joro ni Tuhan, apala di bagasan perpisahan sinuaeng on, alai molo au mandok mauliate godang ma di panarihononmuna, mauliate godang ma di parsaoranta salelengna on. Jadi songon i nang di parsaoranta salelengna on, amang inang, tontu adong do na hurang lobi, pasti songon jolma iba, pasti adong do na hurang lobi. Alani i, di bagasan tingki on ma dohononku, saya minta maaf amang inang. Tuhan ma na mamasu-masu hamuna di inganan on, laos Tuhan ma na mamasu-masu hami di na naeng borhat hami tu Bekasi. Jadi, mauliate ma, marsangap ma Tuhan i marhite huria HKBP Rawamangun on. Jadi, songon tona ni amang pandita Bernard Siagian, HKBP Rawamangun adalah HKBP yang besar. Jadi, sebaiknya jadilah tiruan, jadilah contoh di tonga-tonga ni huria-huria na adong di portibi on. Jadi, kalau kita berjuang, berjuanglah untuk kebenaran. Jangan kita memperjuangkan sesuatu yang sebenarnya tidak patut untuk diperjuangkan. Jadi, songon i ma amang inang, sipasahatonku songon hata perpisahan tu hamuna, apala di bagasan sadari on. Amanta ninna nunga terwakili ibana. Songon i ma ate amang inang, ate ma. Mauliate ma tu Pandita Nurhaida Siregar. Saonari sahat ma hita tu na mandok hata pamuhai manang perkenalan sian na pinaojak. Molo on boi ma ganjang-ganjang alai dipajempek otik. Sian Pandita Bernhard Pangaribuan dohot keluarga, pinasahat ma tingki. Andorang so mandok hata hami, hujou hami ma anak jolo, Beni dohot Jessica. Pinuji jala pinasangap ma Debata marhite parsaoran, parpujionta, parmingguonta bagasan on. Di hamu na huparsangapi hami, Praeses 8 DKI Jakarta na mewakili on, Inang Pandita Bara dohot Inang na huparsangapi hami, Amang Pandita Resort Rawamangun, rap dohot sude parhalado HKBP Rawamangun, na huparsangapi hami, Amang Pandita Resort Jatiwaringin, dohot sude parhalado HKBP Jatiwaringin na niwakilhon dison, dohot nang perwakilan ruas ni huria HKBP Jatiwaringin. Nang di hamu amanami, inanami, hahaanggi ruas ni saluhut ruas ni HKBP Rawamangun na di bagas joro on nang di bagasta be na mandohoti live streaming, na huhaholongi hami di bagasan Kristus Jesus. Horas ma di hita. Hami Pandita Bernhard Pangaribuan, boru ni raja i, na hualap hami boru Lumban Tobing. Sada dakdanak baoa di tonga-tonga ni parsaripeonnami, i ma si Keni Samuel, dung i boru ni hahanami di jolonami, i ma si Jessica boru Pangaribuan. Dainang na manubuhon hami, boru Napitupulu, inang simatua boru Siagian, sian Bonan Dolok. Hami tubu magodang di Pekanbaru, di topetna di Duri, inganan pangkobasion sebelum tu Rawamangun on, i ma hurianta HKBP Jatiwaringin. Di apala tingki on, nunga diojakhon hami gabe parhobas marhalado songon pendeta fungsional di tonga-tonga ni hurianta HKBP Rawamangun on. Dohononnami ma tu hamu amanami, inanami, hahaanggi dohot hita saluhutna, jangkon hamu ma hami, rap ma hita mamuji Debata, rap ma hita pauliulihon bagas joro on dohot parsaoranta di ganup angka parsaoran kategorial, huria, nang wik-wik, manang di dia pe hita mamuji Tuhan. Asa tongtong ma marsangap Debata di bagasan ngolunta. Songon i ma hata pamuhai patujolo di parsaoranta di apala tingki on, jangkon hamu ma hami, Tuhan ma mamasumasu hita, padaohon ragam panahit di bagasan ngolunta, di na mamolus ariari na dilehon Tuhan di ngolunta. Amin. Mauliate ma di Pandita Bernhard Pangaribuan, saonari pinasahat ma tingki mandok hata sian Pandita Herlina Siregar dohot keluarga. Shalom buat kita semua. Halo. Horas. Puji Tuhan, hari ini saya benar-benar melihat kemuliaan Tuhan melalui para hamba-Nya, melalui pelayanan, melalui persekutuan kita. Saya Pendeta Herlina Siregar, sudah menerima tahbisan pendeta tahun ini yang ke-29 tahun. Mama saya orang Tionghoa, tapi dibuat menjadi boru Sianturi. Tubu magodang di Jakarta on do au. Di Rumah Sakit Carolus au tubu. Yang luar biasa, 18 Februari 63 saya lahir di Rumah Sakit Carolus. 57 tahun kemudian, tanggal 18 Februari, di Rumah Sakit Carolus lahir juga pahompu saya dalam tanggal dan rumah sakit yang sama. Itu adalah salah satu berkat Tuhan yang tidak terlupakan, hadiah yang ke-57 tahun buat saya. Suami saya yang paling ganteng di depan ini dari semua yang ada, marga Sibarani. Ya, marga Sibarani, mertua saya boru Manalu. Kami berdua sudah yatim piatu. Saya tidak punya ompung, saya tidak punya uda, saya tidak punya mertua, saya tidak punya orang tua. Begitulah katanya kalau sedih kan. Jadi yang di depan ini, yang di samping Amang, anak paling besar, namanya Edlin, pekerjaannya pramugari di Lion Air. Yang nomor 2, yang sedang menggendong cucu yang cantik, Maria Dona, hela saya marga Silaban. Paling ujung. Baru yang nomor 3, anak saya yang perempuan ini, El Yedita. Baru selesai di wisuda, lagi menunggu panggilan kerja. Baru yang siapudan laki-laki, Exaudi Solideo Sibarani. Sudah semester 7 sekarang. Jadi Tuhan sudah memberikan kekayaan kepada kami empat orang anak dan satu suami yang ganteng sekali yang selalu mendukung pelayanan saya. Semoga saya bisa menjadi saluran berkat kemuliaan Tuhan di dalam pelayanan di HKBP Rawamangun. Tiga hal yang tidak saya suka dalam pelayanan saya sebagai pendeta. 3M. Na parjolo, margabus. Na paduahon, manangko. Patoluhon, marbada. I do ndang lomo rohangku. Saya bisa diam dan menangis tanpa perlawanan apapun apabila diajak untuk bertengkar. Karena saya tidak tahu marbada. Alai gogo suarangku molo mangkatai, alai molo marbada tor tangis do au, ndang huboto. Alani do di setiap pelayanan saya, saya selalu tidak ingin melakukan hal yang 3M itu tadi. Dan di sini ada sintua saya dari Kotabumi, dan mereka bisa mengatakan itu selama saya 4 tahun berada di HKBP Kotabumi. Jadi, terima kasih untuk Amang Pendeta Resort Rawamangun, Pendeta Hardi Lumban Tobing. Terima kasih buat Amang Preses yang diwakili adik-adik kami, Pendeta Boru Batubara dan Boru Siahaan. Salam kenal buat kita semua, parhalado HKBP Rawamangun dan semua jemaat. Kita belum lihat bagaimana cara bekerja kita, tapi saya yakin dengan kerjasama antara parhalado, jemaat, dan saya yang sebagai ditempatkan di sini, kita akan melakukan pelayanan sebaik mungkin. Namanya pelayanan, namanya kekurangan itu pasti ada dalam setiap orang. Tapi jangan bandingkan saya dengan orang lain, itu yang tidak saya suka. Inilah saya, terimalah saya apa adanya. Jadi alani do, tu hita saluhutna, saya tidak mau egois berbicara terus. Yang di samping saya sudah melirik mau berkata-kata mungkin, silakan Amang. Mauliate ma tutu. Songon naung pinatanda ni inanta nangkin, goarhu ima Ebe Sibarani, Na hualap i ma Pandita Herlina boru Siregar na nilabuhkon. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Amang Preses Distrik 8 na diwakili Amang Pandita, Inang Pandita R boru Batubara dohot Inang Pandita R boru Siahaan. Dohot songon i nang Amang Pandita Resort Amang Tobing. Dohot di sude parhalado dohot ruas di apala sadari on, naung manjangkon hami jala naung manjalo hami, tarlumobi inanta sebagai pangula, sebagai pandita fungsional di hurianta HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun on. Amang inang, songon na nidok ni inanta nangkin, kerjasama yang baik itu adalah yang paling baik. I do na niharophon di hurianta. Suang songon i, songon pantadoan diri nami, pantadoan nami, didongani sintua nami do hami sian HKBP Kotabumi Tangerang, i ma songon Amang Pandita, Amang Sintua Sihol Nababan boru Siboya, dohot Inang Sintua boru Situmorang Nyonya Sianturi. Jala didongani angka ruas do deba songon dison adong keluarga nami tong, keluarga R Sibarani boru Tambunan, Amang Siboya boru Tobing, ito Nyonya Sitorus boru Sibarani, dohot na asing na adong di inganan on. Sahali nai hudokkon hami ma, mauliate ma di hita sude, mauliate ma di Tuhanta. Horas. Pinasahat ma tingki saonari on, mandok hata borhat-borhat sian sahalak mewakili ruas, Amang Dokter Hotner Tampubolon. Mula subuh mula dok. Subuh kan mate. Horas ma di hita saluhutna. Jumolo ma hudok mauliate godang tu Distrik 8 DKI Jakarta atau yang mewakili. Mauliate hudok hami tu Amang Pendeta Resort, Amang Hardi Lumban Tobing. Jala mauliate tong hudok hami tu Sintua Parhalado Resort HKBP Rawamangun. Mauliate hudok hami, na huhormati hami, sude inanami, amanami, ruas HKBP Rawamangun. Dan yang saya banggakan, naposo bulung, remaja, anak sekolah minggu, adik-adik yang mungkin hadir pada kesempatan ini, selamat hari Minggu, dan hadirin yang saya hormati. Tu ruas HKBP Rawamangun, parjolo hupasahat, jongjong au dison mewakili ruas untuk menyampaikan sepatah dua kata atas pisah sambut pendeta di hurianta. Kemudian parjolo ma tadok mauliate godang tu Tuhanta pardenggan basa i, ala dilehon do tu hita hahipason, sian ari naung salpu sahat tu sadari on, boi hita mengikuti acara pisah sambut on. Satu berkat yang luar biasa yang harus kita syukuri. Jala tadok mauliate muse kan tu inanta Pendeta Ridoi boru Batubara, ala khotbah naung dipasahat nangkiningan. Mudah-mudahan itu menjadi satu pegangan hidup di dalam hidup kita, pribadi lepas pribadi, di Rawamangun on. Tu amang pendeta nami, Amang BTP Siagian, dohot Inang Pendeta Nurhaida boru Siregar, molo hami sian ruas, tung mandok mauliate do di sude pambahenanmuna, naung dipasahat hamu tu hami di dalam pelayanan yang luar biasa menurut saya. Dengan segala totalitas, baik dari segi keluarga maupun secara individual. Sering do huikuti, terus terang ma hudokkon, perkembangan di gereja on. Walaupun secara kebetulan memang au perwakilan ni ruas untuk distrik, sinode distrik. Alai mungkin masa tugasnya sudah harus berakhir. Jadi sangat saya ikutin semua perkembangan di gereja ini. Walaupun aku peserta pasif. Alana ndang ke au jadi sintua, cuman aku pernah menjadi sintua na so partohonan. I do istilah na baru on. Tiga kali, dua periode, ya. Jadi, Amang Siagian dohot Inang boru Siregar, mandok mauliate do hami di sude angka naung pinasahatmuna. Dan benar-benar saya amati secara pribadi dan juga menurut catatan daripada teman-teman ruas, keseriusanmuna dalam melaksanakan tugas di Rawamangun on sungguh luar biasa dengan segala totalitas yang ada. Jadi hami sian ruas tung mandok mauliate. Molo tung pe adong na masa na asing, ndang parbinoto hami disi, terkecuali kami mengucapkan terima kasih atas segala yang sudah diberikan kepada kami. Terasa bahwa peningkatan kerohanian di Rawamangun juga berperan dan bertumbuh, berkembang sesuai tu angka naung pinasahatmuna di dalam pelayananmuna. Alani, mandok mauliate do hami saluhutna, ruas ni HKBP Rawamangun, sekaligus di dalam doa kami, apabila nanti amang dohot inang di pos yang baru, mudah-mudahan Tuhan memberikan kekuatan yang luar biasa agar supaya amang dan inang sukses sebagai seorang pendeta. I ma hata sian hami, jala sebagai ungkapan terima kasih. Dadakan ini ya. Songon hata partinading sian hami, ingin do husampaikan sada pantun. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata ruas yang salah, khususnya ruas Rawamangun, jangan disimpan di dalam hati. I ma hata sian hami tu inang. Kemudian tu amanami Pandita Pangaribuan dohot inanami Pandita boru Siregar juga, Herlina boru Siregar. Ala nga itempathon hamu amang inang. Jadi selamat datang ma, selamat bertugas ma di Rawamangun on. Hami sian ruas sangat mengharapkan pelayanan yang luar biasa dan keteladanan yang luar biasa yang disampaikan seorang pendeta. Burju do ruas Rawamangun on, jujur saya katakan. Terjadi gejolak di gereja manapun, tapi Rawamangun tetap tidak ada masalah, tidak pernah ada konflik. Jadi sangat luar biasa. Alani, di dalam pelaksanaan tugas, harap situtu do rohanami bahwa amang dohot inang bisa membuat inovasi-inovasi baru di dalam pelayanan beribadah. Memang mungkin adong kendala, semacam tantangan masa COVID pandemi 19 na saonari na tahadapi. Tapi molo hami sian ruas, jangan pandemi ini menjadi, tantangan ini menjadi ancaman untuk mengembangkan pelayanan kepada ruas. Tetapi hendaklah tantangan pandemi ini menjadi satu peluang untuk mengembangkan kapasitas kinerja daripada ruas HKBP Rawamangun atau kinerja daripada amang dohot inang pandeta na bertugas di gereja on untuk menjadi sesuatu hal yang baik bagi ruas HKBP Rawamangun. Nangkiningan didok do amang Siagian dohot inang Boru Siregar, bahwa besar gereja ini. Besar sekali. Ala dohot do au di sinode distrik, kelas A do gerejanta on. Baik dari segi kontribusi kepada distrik maupun dari segi kuantitas jumlah daripada ruasnya. Sesuatu yang besar itu harus memiliki nilai lebih. Jadi tung harap situtu do rohanami, ada improvisasi-improvisasi pelayanan, tidak hanya sekedar melayani di gereja. Anggo songon Jokowi dokkon masa blusukan, mungkin juga pendeta juga harus blusukan juga ke ruas. Sekalipun kondisi sekarang memang ada semacam tantangan, tapi tantangan itu tidak menjadi ancaman, harus menjadi peluang. Bagaimana caranya? Sarupa na talaksanahon saonari. Molo tapikir-pikiri tutup gereja, tetapi ingat, berkembang gereja, molo songon Rawamangun, 700 gereja-gereja kecil di masing-masing rumah telah muncul sebagai suatu konsekuensi daripada pandemi 19. Luar biasa. Karena huida di streaming live itu, di streaming, live streaming itu luar biasa. 700, ditonton oleh 700. Jadi tung harap situtu do rohanami. Ndang ingin kami membebani, tetapi potensi yang ada di Rawamangun ini harus digali. Jadi nga pantas molo Rawamangun on menjadi inisiator ataupun sebagai inovasi-inovasi baru di dalam pelayanan di distrik dan juga di HKBP se-Indonesia. Berharap do hami disi, Inang, Amang. Ndang na membebani, daong. Tetapi harapan kita begitu. Alana molo berdiskusi pe au, bukan hanya di kalangan HKBP, termasuk di luar HKBP. Saya selalu berdiskusi seperti itu. HKBP luar biasa, HKBP punya almanak, HKBP punya ini. Kebetulan aktif do au di Universitas Kristen Indonesia. Saya selalu banggakan itu. Nah, berharap do hami, Amang, Inang, ada improvisasi-improvisasi baru di dalam bentuk pelayanan. Asa berkembang keimanannami ruas ni HKBP Rawamangun on. I ma ra hata sian hami sekaligus pengharapan. Mauliate ma. Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma di Amang Tampubolon, saonari pinasahat ma mandok hata mewakili parhalado, i ma Amang Sintua Arnold Silaban. Terpujilah nama Tuhan atas segala kasih-Nya yang senantiasa menaungi kita. Yang terhormat Amang Pendeta Resort, Amang Pareses dan yang mewakili, dongan parhalado, dan semua jemaat yang ada di gereja maupun yang mengikuti ibadah di rumah. Shalom untuk kita semua. Shalom. Amanami, inanami, tingki sermon sebetulnya nga ditunjuk na naeng mandok hata mewakili parhalado. Alai beliau ada tugas mendadak di luar kota. Jadi saya diminta dan ditunjuk dan tidak boleh menolak. Jadi alani, untuk mewakili parhalado, anggota-anggota dewan, anggota-anggota seksi, berarti termasuk pemusik juga ya. Saya akan menyampaikan sepatah dua kata dalam pisah sambut ini. Kurang lebih nanti, kalau kurang, boleh japri langsung kepada yang bersangkutan. Saya hanya mau sampaikan, karena waktunya katanya sudah didesak tadi. Tadinya saya mau paling nggak 20 menit gitu. Tapi waktunya katanya dikasih ke saya hanya 2,5 menit. Di dunia ini sebenarnya hanya ada dua. Ada suka, ada duka. Ada benci, ada kasih. Ada putih, ada hitam. Ada pergumulan, tantangan, ada jalan mulus dan sukses. Semuanya ada. Semuanya ada waktunya. Dan semuanya pasti adalah waktunya Tuhan. Dan waktunya Tuhan adalah selalu yang terbaik bagi yang berserah kepada-Nya. Hari ini juga adalah waktunya Tuhan untuk Amang Pendeta Siagian dan Inang Boru Regar berangkat meninggalkan Rawamangun, dan waktunya Tuhan juga bahwa Amang Pangaribuan dan Boru Regar juga datang di HKBP Rawamangun. Saya hanya mengucapkan kepada Amang Inang yang datang, kami sampaikan selamat datang kepada Amang dan Inang yang berangkat, selamat jalan. Kepada Amang dan Inang berempat, selamat menjalankan tugas pelayanan di tempat yang baru. Tuhan memberkati. Mauliate ma, di amang, pinasahat ma na parpudi, pengarahan sian amang preses na diwakilhon Pandita Ridoi Batubara. Pinasahat ma tingki laho pasahathon cenderamata sian hurianta HKBP Rawamangun tu pandita na pinaborhat. Hita Bernard dohot Pandita Nurhaida. Tong ma hita parhalado HKBP Rawamangun. Dohot ma Amang Tampubolon mewakili ruas. Ala naeng waktu ibadah pukul 13 nama muse, kan? Alani di hamuna, amanami, inanami, Pendeta Bernard Ison dohot Inang Pendeta Nurhaida dohot keluarga. Ison adong do dipatupa hurianta singkat ni cenderamata, sipasahatonnami dohot sipalas roha hombar tu ketentuan ni distrikta. Na holan i ingkon paboaonnami do di loloan on, ia singkat ni sipalas roha, ndang tarbaen dope di ombas on gok 3 bulan gaji. Balanjo nang jinalamuna, alai nuaeng dison hanya 2 bulan balanjo dope. Gabe catatan ma i ingkon sikirimonta marsogot haduan sian HKBP Rawamangun on tu hamuna dua. Anggiat ma boi pasupasu ni Tuhanta lam marbuhalbuhal laho manumpahi di kondisi keuangan ni hurianta HKBP Rawamangun on. Tolap nari selamat jalan ma nang di hamu, di pendeta na dua dison, di angka panghobasion, di angka tingki na naeng ro, boi lam marsangap Tuhanta. Jala nang selamat datang ma di dongannami dua pendeta dison nuaeng, hadir dison. Au sai huingot do sada hal dipasahat angka pandita na tumua. Agak kasar do i nian alai memang mansai tingkos. Didok songon on. Unang ma parborhatmuna sian sada-sada huria songon pangangkat ni bojak. Seperti katak melompat. Laos i do nang sipaingot tu angka hita pandita na adong dope nuaeng di Rawamangun on. Molo pangangkat ni bojak, dilitoki di pudi, alai tiur di jolo. Alai boha do tutu asa boi tiur nang di pudi, tiur nang di jolo tu angka tingki na naeng ro. Suang songon i do nang di angka panghobasion na imbaru dison annon, di angka dongan na dua nuaeng ison na diojakhon, suang songon i ma tu tingki na naeng ro, di amanami Pandita Bernard Siagian dohot inanami Pandita Nurhaida boru Siregar, anggiat ma dipangke Tuhanta hita gabe ulaula na metmet di tonga-tonga ni HKBP on. Botima, pasahat hami ma, pasahat. Horas ma hita saluhutna, hundul ma hita. Pinaulak muse acara on. Mauliate ma di Tuhanta, molo mangalean hata pengarahan, boi do muse annon sada tingki martugas amang pareses di tonga-tonga ni hurianta. Alai songon na mewakili, dohonon nami na tarjou do hita saluhutna, masing-masing ganup mempunyai tanggung jawab sebagai anggota gereja, songon i nang sebagai naposo ni Tuhan i, asa gabe pasu-pasu hita songon jamita sadari on. I ma na naeng tangkas ingotonta marhite parsaoranta, jala mauliate godang hupasahat hami mewakili angka dongannami, amang pandita dohot inang pandita, tu hamu Resort Rawamangun, tu sude huria. Pasu-pasu na jinalomuna i gabe pasu-pasu di hami marhite parsaoranta. Ada 5 tahun lebih manang na hurang di angka hahanami dohot kakaknami. Mauliate ma, tong na tu hami do i songon dongan parhobas. Jadi hudok godang mauliate, marbuhal-buhal tamban ni Tuhan, pasu-pasu muse tu hamu, asa adong muse pasahatonmuna gabe pasu-pasu di tonga-tonga ni panghobasion ni hurianta. Ndang tarbalos hami i, pasu-pasu i saluhutna nunga diongkuhon angka hahanami dohot kakaknami di sude angka parsaoranta. Alani manang aha pe panghobasionta, kita harus yakin Tuhan memakai kita, kecil besar, biarlah itu jadi berkat. Mauliate di pandita resort, mauliate di angka parhalado ni hurianta dohot utusan ruas, kebetulan amangborungku. Tuhan Yesus memberkati kita. Horas ma di hita saluhutna. Amen. Marende ma hita, angka dongannami, ro ma hita tu jolo. Marende ma hita sian Buku Ende 227, Jesus ngolu ni tondingku. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Tajalo ma pasupasu sian Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Salam sehat ma di hita saluhutna. Selamat hari Minggu. Tetap dijaga jarak, Amang Inang. Tetap dijaga jarak, Amang Inang.